Srangsal sarigo lamao kwlaijak mankha khoroksa borokni mang kwthwi, patimung Bishalgarh lockdown bazar amchaio. Aboni yagulo amchaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani OC Inspector Tapos Das. Srangsal sarigo lamao kwlaijak mankha khoroksa borokni mang kwthwi, patimung Bishalgarh lockdown bazar amchaio. Aboni yagulo amchaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani OC Tapos Das. Koktwmao sawi mankha, sangrong sal sarigo Bishalgarh lockdown bazar amchaio khoroksa borokno thwi chachar rwkhai kwlaijak manmani amchaini lukurok. Aboni yagulo fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Aboni yagulo fire service ni adongrok phaiwi bono twlangjakha Bishalgarh bwkhaste sak hamnogo. Aboni yagulo a borokno thwikha hwnwi sakha sak hamnokni sak nainairok. Actually আজকে বিকালবেলা fire service থেকে একজন নিয়ে এসেছিল, RTA patient, road traffic accident patient. তো ওনাকে আমরা ব্রট ডেড হিসেবে রিসিভ করেছি। তো ওনার মাথার আঘাত আছে, আর বুকে কিছু আঘাত আছে। আমরা ইমিডিয়েটলি আমাদের পিএস ইনচার্জকে আমি ফোন করলাম, তারা আসলো, দেখলো। কি মনে হয়েছে দেখে? দেখে তো মনে হয় অনেকগুলি মাল্টিপল ইঞ্জুরিজ আছে, এর মধ্যে মাথার একটা আছে, বুকে একটু ইয়ে আছে। কোনো পরিচয় পাওয়া গেছে? হ্যাঁ? পরিচয় পাওয়া গেছে লোকটার? না, এখন পর্যন্ত কোনো পরিচয় পাওয়া যায়নি। কিরকম বয়স হবে ওনার? আনুমানিক 40-45 কাছাকাছি। পুলিশ এসছে? পুলিশ এসেছে। পুলিশ এসে তদন্ত করছে। Aboni yagulo patimungni koktwma mankheno amchaio phai sokphaikha Bishalgarh thanani OC Inspector Tapos Das. Koktwma swijakmani joratwi mang kwthwini sinimung tabukbo sawi manyakhu police. Bishalgarhni simi Ashishni kokthum, Chini Khorang.